Ingwenyama seyibusise kutsi liholide lemkhosi wemhlanga walonyaka libe ngomsombuluko mhla tisiphohlongo eNyonini. Isimemetelo semkhosi wemhlanga sikhishwe indvuna yembali Bongiwe Hlatshwako esigodlweni eLudzidzini ngekutfunywa ngemakhosi. Uyezwa na? Uyezwa na? Ah, lalela ngikutshele tindzaba letiphuma enkosini. Uthokandaba, tintfombi, imbali yemaSwati ayiphelele esigodlweni eLudzidzini mhla titimbili eNyonini. Titawufike tibhalise ngalelo langa. Mhla titintsatfu tiyaphuma, mhla titine tiyageca, mhla tisihlanu tiyabuya, mhla tisitfupha tiyaphumula, mhla tisikhombisa tiyacitsa, mhla tisiphohlongo enyonini tiyagidza. Imiyalo etikhulwini. Nguleso naleso sikhulu kubheke kokutsi sikhiphe emajaha lamane nabomake lababili kute kwekutsi nakukhona longaphilwa lomunye webantfwana lawo lamabili emajaha akhone kubikela labafanele nekutsi lomntfwana noma sekafakwe esibhedlela bakhone kubikela batali emakhaya. Bobabe tikhulu, bantfwabenkhosi lababuke imimango, kubhekekile kwekokutsi bayale imbali nemajaha kanye nabomake nabaphuma emphakatsini. Nawo emajaha ayati kutsi tintfombi tilala todvwa nalabadvuna balala bodvwa. Bobabe tikhulu bayakhunjutwa kwekokutsi bangakhiphi bantfwana labancane ngenca yekweswelakala kwemhlanga edvutane bese abasakhoni kuhamba indlela lendze. Siyimbali yemaSwati, sichakazile sitakuncoba kuhlukubeteka. Usho njalo-ke Mswati lomnyama kulabalithuli lodungandaba sembelebeleni makhephula ngejozi igazi liyaphalala ethe Ethe wena phakathi. Kanti-ke Maswati lamahle lena ndzaba lesisandza kuphuma kuyo tindzaba lesisandza kutitfola. Kulesikhathi samanje asimukele simo selitulu sanamuhla nakusasa.